Ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Long shim kazip rākhara tarik 30 thang pamra. Vocal for Local leinganongli aya rāshungda lupā lakh 7 man yorkhuihaira da hānga. FXB India Surukshana consultative program akha khuikāmihaira. Leikhayang ngathor, aja pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Aja pao maisā eina nganāngarumsa. Yaruili phaningungluishit ngasakli kaja Tangkhul Naga Long shim kazip rākhara tarik 30 thang pamra. Mimaona maram sāda kazip chi mapampaila rākahaina. Kala rākhara Longshim kazip chili Long chiwui President Kuira Hopingson A Shimrayna President ngapham chihohaoka da resignation misangkahaiwui maramla ngazekra da hānga. Tangkhul Naga Longwui Longshim kazip rākhara tarik 30, Thursday pemthang Tangkhul Naga Long Assembly Hall li pamra. Kazip chi ngathor pung 11 eina haophokra, mingchan kasā pung 10 eina haophokra, kasaka ot ngarut khalei chi theimida Tangkhul Naga Longwui Longshim mi nganing saikorana atam chālāk eina rāzangmilu kaji hi Tangkhul Naga Longwui shong eina Speaker Shangam A Shipona kachishat sādalei. Friday sothang kachida ava market li rungmida khalei Vocal for Local leinganongli aya rāshungda lupā lakh 7 man yorkhuihaira da hānga. Kala ayawui leinganongli lupā lakh 1 thing 77 ungzanga da hānga. Vocal for Local Friday sothang market chili otyur ngateiteida leikasānao 408 zangdalei da hānga. Hāngda khalei Vocal for Local market chi ithum khalattana semkakhui, sāshokkakhui otyur, kala ithumwui shomsharin kashak kazā, theishirai kathāthā hi yorkhamina. Ithum miyur khalatta ngarinda pheikazā apongli katom khami kasāna. Athei shirai, athei ra, achar yur, chana yur, kashim khaneng, hi kathāthā kashak kazā yur eina haophokda pangthem, otyurwui chat, luk, sangkhong, khongphei, tengkot, yamkok, kala shimli haikhavai otyur, hampai, kala phasā sāmathā khavai sabon kathāla zangda huishong naren vāshungda leinganong chili yormiya da hānga. Ayawui Friday sothang market chili Tangkhul traditional earrings, khongsang, huishon, khomsim, chā kathā khayor, pamchiwon kashakwui Tangkhul beads, live painting kasā somiyar kasomi kasom star, shim decor philathā hongreiwui Paho DDE, Sopem MK wui Bread and Wine, Tribal Co na promote sākhami Glide na kasem achar eina green tea, YRP na kasem naowui zat hanshi, yaingang, haomachi, Zimik Soap Studio wui otyur, Herbs and Me na kasem otyur, Peimichong Tungshang na kasā, Zingran Foods wui athei shirai, basket kala frame kasem, Kanmila Shimrawui kai basket, North East for You wui eina yarchui kachuiwui pangot otyur hibing hina leinganong chili sharuk khuihaira. Friday sothang market chili kachikathāna mingchan sākhangai leiakha convener Mashungmi Zingkhaili phone sāvāpaira. Awui contact number azingli mihaidalei. Ukhrul District li ot sāda khalei NGO bingwui vang aya FXB India Surukshana consultative program akha khuikāmihaira. Kazip chili matailāk eina child abuse, children in conflict with law, gender-based violence, kala human trafficking hiwui maramli ngasanrumhaira. NGO 15wui member bing kazip chili vāzangda Ukhrul Network for Social Justice da forum akha athumna semhaira. Ukhrul Network for Social Justice hina naoshinao eina shanaobingli kakatom mikhavaiwui vang ngasāra da hānga. Forum chiwui convener Ungreiso Shang kala Shaingam R Shimray, Theophilus Rimai eina Vima Vashum athumli co-convener sāda kapangsang haira. Forum china ot sākhavai sorkarwui makhaning ot kasānao kala longnaobingli hosangda tangkhuwui yaron ngalā khanuithotli ot sāngarumra da hānga. Aya Suisa Trust na makhokmida Rungshung Suisa New Political Organization Tangkhul Sub Committee 1946 wui 73 angasut mayonhaira. Zimiksho khamachut chi Suisa Trust Office Homleikhongli mayonhaira. Khamayon rani chili Kuira Ngashathing AC Shimray, Convener, Suisa Trust na Suisawui mirin khararchan phaichitheiya. British thuikahai tharan Indian na Naganaobingli namshanra kaji Suisana theivāhaisāya kaji hāngda Naga National Council hi 1946 kum February Marun kachāngwui tarik 2 thang semda Nagawui ningkhānwui vang nganingrāya kaji hi hāngchitheiya. Chikum December khayon kachāng Athiko Taiho Mao na thānda Mao vak Naga National League la sem, kala India eina Burma wui Tangkhul luiram vak R Suisana New Political Organization semda British Government wui khangachon eina Nagawui leiha saikora administrative akhawui azingli semkhui khavai ningrin sāya da hānga. Suisana kathān long china tribe kachidawui sub committee la semsa kaji hi phaningkhuida Hunphun Leingaphuli 1946 September pi kachāngwui tarik 94 thang tuitak katā Tangkhulnaobingna New Political Organization shura NPO chi haophokda mangā vākhavai Tangkhul shimlak kachidana lupā makhai shokngarokra da pheisā khangashai hi ishi Tangkhulna khareina da hānga. Tangkhul Sub Committee la member maga zangda semkhuiya. Chili Ukhrulnao L Ningheina Chairman, Choitharnao M Machihanna Vice Chairman, Ukhrulnao Z Yarnaona Secretary, Ukhrulnao MK Shimrayna Vice Secretary, kala Ukhrulwui Headman AS Mishivam, Ukhrulnao C Maringthei, T Luikham, NG Rilengnao, Talui Headman Phungshin, Phatang Headman Phungshin, Hungdungnao DC Shangam, Shangshaknao S Amiyar, Lamlangnao L Haishui, Sirarakhongnao S Haitong, Lungharnao Maya, Lunghar Headman Mingthing, Sihai Khullen Headman Shimreisa, Sihai Khuno Sub Headman Tangeikhang, Khamasom Phungreinao S Vashum, kala Longpi Khullenwui AS Narok athumbing hi zangda kasemna da hānga. Member bing chi mawan sāser haira. Naga National Council NNC, Naga National League NNL, kala New Political Organization NPO, Naga Political Organization kathum hiwui ningrin ngaraicha ngaroka. Kaja Naga ningkhān samphang khavai kasāserna, kha ningrin chi samphang khavai shongza apong ngatei khangarok maya da Suisa Trust Convener china rani chili hānga. NPF na rungkhami political conference akha aya Thoikhali sāhaira. Kazip chili Phungyar Assembly Constituency wui ruichumnao mi 11 rāzanga da hānga. NPF Village Unit President eina General Secretary wui vang rungkhami kazip chili NPF Manipur State Unit wui President, Minister Awangbau Newmai, Hill Areas Committee wui Chairman MLA Leishiyo Keishing anila vāzanga. NPF Manipur State Unit wui General Secretary Honreikhui Kashung kala Ukhrulwui ex ADC bingla kazip chili vāzanga. Kasak kachot, kakasir, ngasungki kachi kachungkha leidalei, kala party wui ot ngarut khuiki kachila tarākha leiya da party china hānga. Kazip chi mapung phālāk eina sāhaira da lansin kala khaung khavāwui ngarān ngayei sākhamiwui vang MLA Leishiyo Keishingli NPF wui mibingna ningkashi ringkaphā phongshok haira. Electricity Department MSPDCL Ukhrul Sub Division li mingchan masāla mei khuida khalei saikora kathakwui alungli office li mingchan sākhavai Electricity Department na saklāk eina kachishat sādalei. Mingchan masāla mei lisangsā akha, ainwui athishurda kashong phungra kachi hi MSDPCL Ukhrul Sub Division wui Manager Sothing Kashungna hānga. Mei malisinglu kachi kahāng eina ngasoda mei hi kashap eina tangda save sākhavai, LED bulb singmiser khavai kala ngashun ngayā darkar makasā atamliva mei hi sāshimit mikhavaila saklāk eina poda leiya. NPF wui kathāna TR Zeliang eina AK Mishra Nagaland House, Delhi li samphangda Naga chān ngazek maramli ngasanna da hānga. Ara Naga chān ngazek hi manak meikhar zatvā haora kala ningkachāng chi samphang haora kaji shitsangda TR Zeliang na tweet kasāli hānga. Naga issue hi kupsangmi khavai da hotnā khamiwui vang Prime Minister eina Home Minister li ningshiya da Zeliang na kapishoka. Nagaland Legislative minganingwui katom khami zangda atam hitharan tribal bodies, CSOs, students, organizations, church bodies bing khokha kasā darkar sālāk haira kajila TR Zeliang na hāngsanga. Bharatiya Janata Party, BJP Nagaland Unit wui officer bearers bing kazipda Naga peace process li katom khavai tuitak tāhaira. State President Temjen Imna Along na thānda State Morcha President eina General Secretary bing kazip chili zanga. Naga chān ngazekwui interlocutor AK Mishra eina Nagaland wui Governor Professor Jagdish Mukhi li welcome kasāla BJP Nagaland na phongshoka. Kazip chili khuikahai tuitakbing chiya Naga peace process Prime Minister Narendra Modi eina Home Minister Amit Shah na thānda zatvāda khalei phākhavai shongza chili Nagaland BJP na katoma. 2020 Phei kachāngwui tarik 27 thang adopt sākahai Naga political settlement chila phaningungluishit ngasak haira. Naganaobingwui vang Nagaland wui UDA sorkar, Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio eina Deputy Chief Minister Y Patton anili ningtongda katomra kajila BJP Nagaland Unit na tuitak tāhaira. Assam wui Chief Minister NEDA convener Himanta Biswa na Naga chān ngazekwui vang ot ngarut khuikhamiwui vangla BJP Nagaland Unit na ningkashi phongshoka. Mawan sākahai Zeliangrong Baudi wui former President Athon Abonmai wui kathi maramli Chief Minister N Biren Singh na ningai khama phongshokda Biren a khalatta kala Home Department in charge wui security makakashungna da yaruili ning ngatei haira. Abonmaili tukkakhui chi ngashun ngahai yarui kala security wui mangāli rākashokwui video ngayaoda khalei chi theida makakashung otsakna da otshot chili makhamayā Chief Minister na phongshoka. Yumkathatli kazang khayonnao saikorali matik kachā tandi mira, khipālikha mahuimimara, kala otshot chili yangsang khavai DIG level independent committee la semhaira da aya press briefing kasāli N Biren na hānga. Otshot chiwui vang Tamenglong Police Station wui officer in charge zangda security personnel 16 li state sorkarna suspend sāmihaira da hānga. Suspend sākahai police personnel bing chili rikhari yangkhavai IG Intelligence K Radheshyam na thānda committee akha semra, kala tukkhuilaga yumkathat chili kachikathā apong eina zangkasā police personnel bing chili legal action khuikhangayi khuira, la athumli suspend sāhaida khalei china katang maningmana da N Biren na hānga. Abonmaiwui case chili India sorkarli chingri kahai chān ngazekda khalei kachikathā group wui pāng zanga chiakha case chi NIA li mikāhaora da hānga. Manipur Pradesh Congress Committee nala otshot chili makhamayā phongshokda Tamenglong wui District Commissioner eina Superintendent of Police li otpam eina khuishok haolu kaji state sorkarli pohaira. Maram chi yangsangmi khavai High Court Judge zangda judicial inquiry sāmilu kajila poya. Mawan sākahaiyawui naomayarana Lamphel Police Station li FIR thākasang chili khiwui vang mayangsangmithu khala kajila DGP na ngahānkāranu kala ngashun ngahai rātuk kakhui chi kathāda police eina district administration na makhamkhuirathu khala kajila MPCC Working President K Meghachandra na khangahān sāya. Ngashun ngahai yarui mangāli chithāda shokkahai chi Manipur wui Home Department, CID, Crime Branch, kala State Intelligence Bureau wui makakashung chitheiya da Meghachandra na hānga. Yarui khanwui vang pinglāk kahai akhon namshimānmi khavai chiakha sāshi zakshida kasā thotchan chi mashoklāk rangsāya dala MPCC Working President china hāngsanga. Athon Abonmaiwui mashunwui vang kala state wui khokha kasā khamashungli nganingchingra da Congress Party china hānga. Manipur wui power consumers lakh 5 kāda khalei ngachaili lakh 3 thing 34 kada prepaid meters sangmihaira da Power Minister Thongam Biswajit Singh na hānga. Achawon thang Union Minister of Power and New Renewable Energy Raj Kumar Singh kala State Union Territory bingwui Energy Ministers, Advisors bing mei khami maramli khangasan video conference li kahāngna. Biswajit na kahāng athishurda revenue mathāsang khavai Manipur wui taida khalei kaphung kala tampakwui shimlakbingli aruila prepaid meters lakh khani shikha sangkhami darkar sāphaya. Consumer bingli mei mathāmeimi khavai kala mei kashimān suitā khavai apongli ngasan khavai athum kakazipna da Union Minister Raj Kumar Singh na hānga. Shimlak chungmeidali mei vāshung ngasak khavai Saubhagya Scheme azingli sanction chungmei sāmi khavai poda Centre na lupā crore shākhala mayāmihaira da Power Minister na hānga. Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 maramli ngasan ngayei sākhavai joint sitting maningakha open debate sākhavai ngaranmilu da Governor li Collective of Civil Society Organization na pohaira. Open debate chi kaphungvakwui CSOs eina tampakvakwui CSOs bingwui ngachaili sāranu da Collective of Civil Society Organization na kapona. Collective of Civil Society Organizations da hāngda khalei hi IPSA, ACOAM, LUP, PANDM, IPAK, CLK, Kanglamei, KIL kala KSA bingna ngarumda kasem longna. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li Covid positive mi 17 samphangluihaira. Covid second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda Covid positive samphang kahai hi ayawui 17 chi zangda thingkha 647 kashung haira da hānga. Aruishong eina Covid Care Center li ngahā kasā mi tharukli aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li Covid kakazā mi mashing 91 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda Covid vaccination kapkahai mi mashing 99,609 kahaira. Chiwui ngachaili 9,253 na first dose kapkahaina, kala 9,367 na Covid arui dose peida kapkhui haira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mi mashing 12,779 na kaphaira. Zingkum 25 eina 59 wui alungli khalei mi mashing 5,099 na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atumbing 3,796 na Covid arui chi kapkhui haira da report china hānga. Lotluida ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Tangkhul Naga Longshim kazip rākhara tarik 30 thang pamra. Vocal for Local leinganongli aya rāshungda lupā lakh 7 man yorkhui haira da hānga. FXB India Suraksha na consultative program akha khuikāmi haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.